2 tarík 3 mac, cómbar mogorifor eftarir baade e bídiyo gorír, faródde óile añálla ekkána dua goríba de. Beci bála hóbor, kúcir hóbor báiyain. Amerika de Israil larái bon goríballa buli taráttu dórfori dóri giyói, dórfori, dórfori. Ódor beddor forani ói giyói. Ehón óite óite hoddúr foijjonto yián hoilé, militari jeneral zibá Amerikar asé, íte hoódde ar 2 din larái gorí faijjóm de, añáttun hoódde mizail hótom ói giyói. Óma, Irane hoódde aijjó cúru goijjé de, Amerika hoódde mizail fúrai giyói, ehón keén óibo hoó? Amerikattú zodi mizail fúrai giyói de óile Israile ki goríbo hoó? Israile ki goríbo de? Israilttu zeén óibo gela Bortaniya ki goríbo de hoó? Franse ki goríbo de hoó? Irane mizail mara dekíle Amerikar Donald Trumpottú hoilla hafani cúru ói zagói. Israilor raza Netanyahu zominot tái no farer, háwar uore pelen loi uredde. Ó bazi, edún keén mare mizail Irane, edún keén ekku fúañti mare, edún. Dán kuñçar mazé añára zala siñçi beci mazé dán siñçi de yáttun añára keén gono. Irane ki edún mizail maicce de hoóñttin, banaiyé de hoóñttin añára hoói nái, noóile añára Iran loi dúr no dóittam. Ehón beci báfonot fori giyé goi. Amerikar Donald Trump e asé bar bar oinno decór zoriya Iranot mazé ehón noiya supreme leader boinné de híbare bar bar hoódde hondilla, tui ki hoitó soódde yían hoóiyoré de asé, laráigan ekkána bon gorí felai, manúic ókkol de bicí moribódde dehá zar, bicí nuksan ódde dehá zar. Iranor nuwa supreme leader Ayatollah Raza Arif ibáye hoódde, larái bon goríbolla hoói no za, larái goríbolla hoói giyé de. Supreme leader mori giyói de íbaye hoiyé de, larái gorí zaiba de. Bon no goríba en hoói giyé. Óma, ela keén óibo? Tóile ehón de asé Israilot maillé furut gorí, accá, boóñl kéla de eçe goóñli no tákile, boóñl zibá maribá no golé goi, ehón endilla golédde. Zibá marer íba, zibá marer íba golédde. Amerikar beésot maillé golor goi, zibá marer íba, Israilot maillé golor goi, ene mara, ene mara, furai giyé eçe, goóñli sára boóñl kéla, iín moza no aiyér hoódde, Irane hoódde, añáttu ar moza no aiyér de, en hoódde, Irane hoódde ar moza no aiyér de. Israilot mari ar moza no aiyér de. En hoói de asé, Israilottún aró duré arekkán Cyprus hoiyóre zaga asé, ziyánot mazé Amerikar de asé beés asé, Israiloró beés asé, Bortaniyaró beés asé. Héçe zaiyóre de asé yá, drone ókkole hámela gorédde. Óma, Iranor drone Cyprusot aiyér de. Ehón hítara héçe háf fiçí zargói. Ó búk, iín laijjé de haré? Iranoré eén zaintam to no laittám. En hoi hoi de asé, ehón beggúlune boyan cúru gorí diyé báiyain. Toi Cinaye hoi diyé, Iran ek nombor super power dec. Fura duniyair mazé tinnán dec óibo de super power. Honnán? Iran ek nomborot, dui nomborot Cina, tin nomborot mazé Racia. Eçé ar hono super power dec nái. Beggún Irane hái feladde, gili feladde hoódde. Ze niki Amerikaye Ibrahim Lincoln yá ziyán bera jaas asé, híin loi dóñk diyóre, dóñk diyóre musolman decóre norom goré de. E Ibrahim Lincolnoré mizail sairgúa maijjé de báiyain, sairgúa, sairgúa. Ehón yíanot mazé de asé, yíanot sá samana asé de híin faldai, arekkánor mazé faldai loibolla arekkán jaas nuaiyé de dhake, ar yíano mari félai di buli hoi. Ehón 4 gónta foijjonto thaim diyé, 4 góntar mazé ín beggín dhufi, beggún óde doriyar mazé goli zaibi de. Arekkánot faldaiyó no faré de tákile beggún mizail ókkol fit goijjé, hottó hottó da hondilla hondilla defense system ókkol. Ekkán ekkán giyat mazé, bera jaas híinor mazé 6000, 7000 foijjonto fouj asé. Fouj híin de estibul likká dikká zai faribó. Montor saman keén goríbo? Doriyar mase háibo hoódde, iín doriyar mase training dibo de, doriyar mazé. Amerikar hátiyar iín loi doriyar mase training dibolla doriyar murot rakí zaibo en hoódde. Accá, toi ar ki hoitám? Yar baade báiyain, Israilot asé, Amerikar de Israile de asé elzam de asé lagadde, hoódde Irane hoódde bicí hoódde pablik ókkol maijjé dé hétolla, hoódde añáráttun hoódde hámela gorá foijjé dé. Toi Amerikar de Israile de asé Gazat mazé pablik no mare, yá suk hoçé gilgói, Amerikar suk hoçé gilgói, yián hoói hoóiyoré ehón Israilor mazé ziín niki bonkar hoór, ziín niki bongór eri, añárar hotá mazé bongór, ítarar bonkar hoóra. Bongór mani bútore, meçir bútore de asé, gañt goríyoré, uottún de asé, tháñci dhálai goríyoré de asé, doró gorí bum maille de asé, nofúçe de héndilla gañtot mazé manúic góilli raikké diya. Israilor manúic ekzonó de baáre nái, beggún gañt hínor bútore. Héçe zaiyóre Iranor mizral zaiyóre de asé, tinnán bonkáror mazé foijjé goi yián hoódde. Tinnán bonkáror mazé zai foijjé goi, ekkán bonkáror mazé homot 2, 4, 5 lak, 6 lak manúic táke. Ela eçé hodún moijjé honó. Israile Gazar musolmanoré maijjé dé bodola, Gazar musolman zedúnoré maijjé, hédunor bodola uggúa uggúa mizrailor mazé fúñzedde aiya. Tóile Cinaye de asé duróttu saái saáire hoódde fura duniyair mazé ek nombór supar pawar dec óibo de yían Iran. Dui nombóror mazé hoódde Cina hoódde. Eçé ki Amerika de Amerika supar pawar? Supar pawar foçot giyói de. Yar baade de asé Irane de asé aró ki hoijjé soóya? F-15 biman. Iín de asé faik félan félai de, furut furut faik félan félai de, mizrail mari félai de. Ehón Amerikar izzot foçot giyói, keén supar pawar dec? Supar pawar decór hoóde F-15 biman keén faik félan félai dibo, hondilla supar pawar? Ar de asé bera jaáñs ókkol ziíne dóñk diyóre de asé maincór hoillá uddá faní gorí féla, héndilla bera jaáñs ín Iranor mizrail uggúa maille ói zagói, yián hoódde. Hoçé giyói supar pawar? Supar pawar, ek nombór supar pawar Iran en hoói de asé Cinaye dhíkrar gorédde báiyain. Etolla hoóidde fottí uggúa musolmanottún endilla bídiyo ókkolóre fúnibolla, endilla hotá ókkolóre fúnibolla, musolmanor jozbare, hímmotoré baráibolla, nizor bútore jozba aibólla bóliyore Allah beggúnoré toufik douk, bídiyoré cíyar goríba, añálla ekkána dua goríba diri. Jazakallah.